Shalom, parhalado pasahaton, selamat hari Minggu, tusude ruas namandohoti parminggonon. Martua ma akan naro di bagasan Tuhani. Minggu ta sadarion, ima namargoar minggu judika. Namar lapatan, luluhon ahu ali Jehovah. Topi minggu ta sadarion, ulahon uhum dohot hati gorang. Tapuji ma debata di bagasan lasni roha, kaendehon ma hubuan ma diriku. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Luluhon maahu ali Jehovah, jala parbadahon badakku dopa bangso na sodaulat roha. Say palua maahu sian bawa si ulahon si paoto-oto, dohot hajekelon. Ayhodo debata haroroan ni haguguaku, tongos mahati romu, dohot hati gorammu, akka namanugu au, pataru au tu dolok ni habadiaonmu, dohot tu ingananmu. Haleluya. Martangi yang mahita,
Ale amanami jala debata nami. Para sirohana sumurung doho di sude jolma manusia. Nunga di leon ho anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Manaon haleaon dohot siak nibagi. Pola mate tarsila. Asa malua hami sian gonggoman ni sibolis. Sai parohai mahami, mamikiri panaonon ni anakmu. Asa maruli hami, marhite siani, di hasesaan ni dosa, dohot dihaluaon sian hamatean padua halihon. Asa dapot hami hanguluan saleleng-leleng na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, patik pau paton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasa si ulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe, na mangebati hutam. Ai dina onomari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi, maradian do ibana diari papituhoni, dibaheni do, umbahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni ondo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni debata. Ikon badiado hata ni debata di rohatta. Jala ikon ringgas rohatta tumangihon, dohot mangguruhon. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon nahombar tu patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargogohoi mahami, mangulahon nahombar tu patikni. Amin. See
tima dosata tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asima roham dihami, akka na mangarsakon dosa nami. Say sahapi ma tu bagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami tondim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon. Laho manggotapon nasa dosa, dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu, jalan nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga, taringo tu hasesaan ni dosata. Satokin dohu tadikon ho, alai papungu-punguoku maho muse marhite-hite akka asir ni roha godang. Tagan di parpiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradokon ho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asiaku ho. Ninna Jehovah si paluaho. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Tabigema kor puji-pujian sian punguan ina kami.
Tabegema hatani debata, turpuk epistel di mingguta sadarion, na dienet sian ulau ni apostel onom, ayat sada sahat rodi pitu, ulau ni apostel onom, ayat sada sahat rodi pitu, tajahama margati soring sian hamima parjolo. Pitu halak si sarihon napogus. Alai diaka arii, lam manamba mana torop ni siseani. Jadi mar mungut-mungut mahalak gorik dopak halak hebir. Ala tertading aka paropuan nama balu sian nasida di pangurupion ari-ari. Onpe alia kadongan diori hamuma sian tonga-tonga muna pitu halak nadenggan baritana akan nagok tondi jalan patas marroha si pabakitota tu ulauni. Jadi lomo marohanina sahuriai dihatai. Dipilit ma si Stefanus sadahalak nagok haporseaon doho tondi porbadia. Dungi si Filipus, si Prokorus, si Nikanor, si Timon, dohot si Parmenas. Akupnii si Nikolaus sada parguru sian Antioquia. Jadi lamrarat mahatani debata ganda situtu matorop ni aka sisean di Jerusalem. Aka malimpe torop do mangoloi porsea. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala na opeopsa. Amin. Tabegema kor puji-pujian sian punguan ama.
porsiautai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Ahu porsea di de bata Jehoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni de bata Jehoba nasa sadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian si Anton di Porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumao na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinorsilang na tua tu banua toru dung ditano na mula mangolu di ari patoluhon na manai tu surgo lahundul tu siamon ni debata Jehoba amanai pargogo na sohatu dosani isima ibana pay mamulak sogot tu tanoon. Manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea diton di Porbadia. Jaladong sadahuria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot dihasan ni dosa, dohot dihatai na mandok. Mulak mangolu sogot daging ni halak naong mate. Dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Abegema kor puji-pujian san kor gabungan ni huriat.
Tikting di Huriata di Bagasan Mingguhon, Minggu 26 Maret 2020 tolu. Naparjolo Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu Judika, lapatanna luluhon au ale Jahoba, dohot topik ulahon hukum dohot hati goran. Napaduaon partangyangan sektor. Di hari Jumat 31 Maret 2020 tolu di Patupa Huriatado partangyangan sektor maringanan di Bagas Garejaon turpuk jamita di enet sian Jesaya 50 ayat 4 sahatu sia a dohot topik pinujima naro di bagasan Tuhani atau ngeria mahita ro tu acara partangyangan ni dibuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Nah patuluhon dakdanak nasorang. Di hari Senin ono Maret 2020 tolu naung salpu di basa-basahon tuhat tado sada dakdanak bawa tu keluarga Dekson Pasaribu inang Maria boru marpaung hipasdo dakdanaki songoni nang natorasna. Alamat keluarga Jalan Teluk Penyu Blok A 10 Pondok Bambu ruas sektor sada Wik 2 Parhalado dohot sude ruas Pasaton. Selamat atas kelahiran anak yang pertama. Saya ditabai tu hatama pasu-pasu tu natoras lau manogu-nogu dak danaki. Opat, Warta Dewan Koinonia A seksi Parupuan. Sadarion Minggu 26 Maret 2020 tolu dung sidung par mingguon arian di Patupa seksi Parupuan ni Huriatado latihan kor maringanan di Garejaon. Pinangido tu sude anggota Ina Kamis, Ina Hana, Ina Gracia, dohot paduan suara Serenity, asa hadir di acara latihani. B. PA Seksi Remaja. Di hari Sabtu, sada April 2020 tolu, pukul 10 walu WIB, di Patupa Huriatado, PA Seksi Remaja, ima na niuluhon inang sintua i boru sitorus, maringanan di ruang konsistori. Nats PA di enet sian sadakorin sia ayat 24 sahatu ayat 27. C. Seksi sekolah minggu. Dalam rangka para heheon anak sekolah minggu, dohot lau menyambut pesta jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu, seksi sekolah minggu naik patupahon beberapa perlombaan di masing-masing horong. Horong sada A, lomba foto bayi dohot batita ceria. Foto dikirim paling lambat hari Kamis 30 Maret 2020 tolu, jala di Pasahat tu guru horong sada A. Penilaian di Patupa di hari Minggu 2 April 2020 tolu. Horong sada B, lomba fashion show dengan tema budaya Batak di Patupa di hari Sabtu sada April 2020 tolu, mulai pukul 10 WIB maringanan di gereja. Horong 2, lomba mewarnai. Anak-anak horong 2 diharapkan membawa meja dohot peralatan mewarnainya masing-masing. Horong tolu, lomba cepat tepat buka Alkitab. Horong 4, cerdas cermat Alkitab. Khusus tu perlombaan horong 2 tolu dohot 4 di Patupa di hari Minggu 2 April 2020 tolu, dimulai dung sidung parmingguan anak sekolah minggu sahatu pukul 10 sada WIB maringanan di aula gereja. 5 Mangapuli. Sadarion Minggu 26 Maret 2020 tolu pukul 10 tolu WIB di Patupa Huriatado Pangapulion. Tu keluarga Amang Josmen Silalahi Inang Boru Harianja ruas sektor tolu WIB 10 ima siala naung marujung ngolu natorasni Amang Josmen Silalahi di tebing tinggi. Ima nyonya Dosmina Silalahi boru Simarmata natoras boru Amang Josmen Silalahi meninggal pada 12 Januari 2020 tolu. Amang Albiker Silalahi natoras bawa Amang Josmen Silalahi meninggal pada 25 Februari 2020 tolu. Pangapulion di Patupa di Rumah Moria. Parhalado dohot sude ruas Pasaton dohot marhabot niroha
sai di pargoge tuhatama sude keluarga yang ditinggalkan. Onom rapat parhalado. Di hari Minggu 2 April 2020 tolu nanaing ro dung sidung parmingguan arian di Patupa Huriatado rapot parhalado imam mengevaluasi parhepengon di Huriata periode Januari 1 Maret 2020 tolu alani dipangido tusude parhalado asaria mandohoti acara rapot maringanan di rumah Moria. Pitu ibadah malam Pasyon, lau manomu hari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus Kristus di Patupa Huriatado ibadah Pasyon selama 3 hari. Ima tanggal 4 sahatu tanggal 6 April 2020 tolu masuk pukul 10 wib pinangido tusude ruas ni Huriata asaria mandahoti ibadah Pasyoni walu ibadah Jumat Agung manang pesta parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Ibadah Jumat Agung sekolah minggu. Di hari Jumat 7 April 2020 tolu ima ari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus Kristus di Patupa Huriatado parmingguon anak sekolah minggu masuk pukul 7 wib. Jadi di pinangido tus akan atoras asat tadasdasi anak sekolah minggu asaro tu parminggonani. B. Ibadah Jumat Agung umum. Di hari Jumat 7 April 2020 tolu di Patupa Huriatado ibadah Jumat Agung umum masuk 2 hari. Ibadah pukul 7 wib berbahasa Indonesia sekaligus marulaon nabadia. Dohot ibadah pukul 10 wib bahasa Batak sekaligus marulaon nabadia. Sia ibadah ulaon nahohom. Di hari Jumat 7 April 2020 tolu pukul 10.04 wib di Patupa Huriatado ibadah marulaon nahohom pinangido tusude ruas ni Huriata asaria mandohoti acara ibadah ulaon nahohomi. 10 ibadah pesta Paskah manang pesta parningotan hahaheon ni Tuhan Yesus. Buha-buha ijuk. Di hari Minggu sia April 2020 tolu di Patupa Huriatado partangyangan buha-buha ijuk masuk pukul 5 wib maringanan di gerejaon pinangido tusude ruas songoni nang anak-anak sekolah minggu asaria mandohoti acara buha-buha ijuki. B. Ibadah Paskah Parjolo. Di hari Minggu sia April 2020 tolu ima pesta Paskah umum Parjolo di Patupa Huriatado parmingguon songon nasomal. Ibadah pukul 7 berbahasa Indonesia, ibadah pukul 10 berbahasa Batak. Khusus di hari tersebut yang akan melayani sebagian besar dari seksi paropuan. C. Ibadah Paskah kedua. Di hari Senin 10 April 2020 tolu ima pesta paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus di Patupa Huriatado parmingguan masuk pukul 10 wib. 10 sada panitia pesta jubileum HKBP Pondok Bambu tahun 2020 tolu. Bazar panitia jubileum. Di hari Minggu 2 April 2020 tolu nanaing ro dung sidung parmingguan pukul 7 dohot pukul 10 Huriata melalui seksi dana panitia jubileum naeng patupahon kegiatan penggalangan dana melalui kegiatan bazar pinangido tusude ruas ni Huriata asadohot berpartisipasi di kegiatan tersebut. B. Technical meeting perlombaan jubileum. Di hari Minggu 2 April 2020 tolu nanaing ro dung sidung parmingguan arian di Patupa panitia jubileum do technical meeting sude event perlombaan pinangido tusude PIC manang koordinator masing-masing event antara lain vokal grup, gerak jalan santai, dohot, lomba memasak. Asa hadir mengikuti technical meeting tersebut maringanan di aula gereja. 12 soso. Pina botohon tusude ruas ni Huriata marningot nuaeng suasana bulan puasa
asa sude mahita menjaga keamanan di lingkungan gerejaon. A. Asa menghormati dongata na sedang puasa, jala unang pola hita mangan minum secara terbuka di lingkungan gereja. B. Khusus tu sude na tuan doa nami, naung lanjut umur moloro tu gereja, jala mardalan pat sian jabu, asa unang pola memake perhiasan yang berlebihan. Alana di akhir-akhiron sering terjadi perampokan manang perampasan. 10 ruas namar sahit. Di bagasan parsahitondo ruas ni huriata. Sada inang Nyonya Vera sitorus boru marpaung. Nungamulak tu jabu, dung piga-piga hari dirawat di rumah sakit Premier Jatinegara. Ruas sektor tolu wik 12. 2. Ferdi Sitorus anak ni Amang Ha Sitorus inang boru marpaung nungamulak tu jabu dung piga-piga hari dirawat di rumah sakit pusat Pertamina ruas sektor tolu wik 12. Tolu Jacqueline Lucy Kalista boru ni Amata Gerit ade Nainggolan inang boru Sibarani nungamulak tu jabu dung piga-piga hari dirawat di Rumah Sakit Saint Carolus, ruas sektor 2 wik 8. Taboan ma di bagasan tangyata, asatu mibu hipas di hilala roha nasida. 14 parhepengon. Pelean tu huria 10.547.839 rupiah. Pelean tu pusat sia juta 765.250 rupiah. Pelean tu desa 5.273.170 rupiah. Pungusude 25.586.259 rupiah. Songonima tikting di huriata di bagasan mingguon. Mau lihat ya? Marende hita sian buku ende nomor 496 ayat sada dohot udutna jelat apa sahat ma peliata di bagasan lasni roha. Silami
damene debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihamu, amang dohot dihamu inanami, nahinaholongan di bagasan Tuhata. Laos tatangihon ma suara ni debata di parminggota sadarion, imana tersurat di panurirang Hesekiel bidu 45 mamukamai sian ayat sia sahat ro di ayat 17. Panurirang Hesekiel bidu 45 mamuka sian ayat sia sahat ro di ayat 17. Ta paihutihut ma suara ni debata songonodo hatani Tuhan Jahuba tung natorbang dohamu aliyaka iduk ni Israel paholang hamuma pangarupaon dohot hamaguan jala ulahon hamuma uhum dohot hatigoran pasohot hamuma panosak muna mangujar-ujar bangsokku sian partalianna ninna Tuhan Jahuba. Ikom masa dihamu tibangan nasitong dohot apang nasitong dohot poting nasitong yang go apang dohot poting ikodos do tulukna asa sapar 10 ni sada tuhukado sada poting jala sapar 10 tuhukado sada apang ikon tuhukado panuluhanna layang go sada mas ikon 20 ringgit do 20 mas dohot 25 mas dohot 15 mas ikon sada tail dihamu odo pilihan tatingan si guguam munai si saparonom ni sada apang sian sada tuhukan dahanon jala saparonom ni sada apang sian sada tuhukan eme ia aturan ni minyak ikon marpoting do buanonna sada poting pasapuluhon sian sada pikul asa 10 poting gabe sada tuhukan ai 10 poting do tongon sada tuhukan jala sada anak ni biru-biru sian 200 biru-biru sian tano ni Israel natakas di aik bahen pilihan diahi bahen pilihan si panganun pilihan si tutungon dohot pilihan hamunation bahen pardengganan dinasida ninna Tuhan Jahuba ikon sadok bangso ni tanoi margugu tu pilihan tatingani diiduk ni Israel ikorradutan ni idduhido atong akka pilihan si tutungon pilihan si panganon dohot pilihan si numon dia ka hari raya dia ka poltak ni bulan dia ka hari sabat pe rodi sadok hari raya bulun di pinopar ni Israel iko ni bana patupahon pilihan perdosaun pilihan si panganon pilihan si tutungon dohot akka pilihan hamuliation bahen pardengganan di pinopar ni Israel ido iyanggo saatna nagabi tema di mingguta sadarion ima ulahon uhum dohot hatigoran ido gabe topik ni mingguta sadarion ulahon uhum dohot hatigoran lakukanlah kebenaran dan keadilan
Amua kadungan na hinaholongan tugas dohot tanggung jawab ni raja do manang panggonggomi manang uluan do laho patidang uhum lau songeni mangulahon hasitongan berbuat kebenaran dan berbuat keadilan. Ai sikak ni debatado nasida laho patupaho nakai. Molo diboto waka uluan manang raja adong masa ulau namanibil sian hasitongan iko paturion nai. Molo masa kana manibil sian hasitongan. Iko pajamoton nai. Ikon pature-tureon nai. Unang balik sa raja manang panggonggomi dohot uluan mangulahon hajahaton marhite namamoro akka napugos mamoro akka nadangol. Diaka ulaon natotu dohonotta akka uluan manang pemimpin manang raja duhitati. Ido bain nadong anak ni raja. Ido bain nadong buru ni raja. Diaka ulaon natotu akka uluad dohita, akka pemimpin dohita, akka raja dohita. Boydo uluan hita di tongah-tongani huria. Boydo uluak kita di tongah-tongani rumah tangga. Boydo uluak kita di kantor aja. Boydo uluak kita di tongah-tongani pemerintahan. Boydo uluak kita di tongah-tongani sarikat. Boydo uluak kita di tongah-tongani kapar margaon. Boydo uluak kita dohonon di tongah-tongani kaulaon nama ragam-ragami. Alani mahamua kadongan na hinaholongan ganut dohita. Bertanggung jawab parohon hasitongan. Jala didok pasidik ko nakarumang ni pangarupaon. Tarida ma namardalad do tugas do tanggung jawab ni akan natagwari nakin nasongon uluan hita manang di dia pei. Molo mardala nakatatanan ni ngolu namarujahan tuaka suhat naong dito tuhon martubur ma hapor siyaon ni akka nani uluhon nate. Pasti ikon martubur hapor siyaon ni akka na ni uluhon na. Gabi dao siyan akka praktik-praktik ni ulaon na mga kalakali. Manang na manigay akka timbangan-timbangan. Manang suhat-suhat. Dohonota. Adong namamake suhat-suhat ni marsuluk bagunung ate. Taingok rai istilai di bona pasugit. Adong ngakka partiga-tiga namamake suluk bagunung marsimokkel. Ya do iba alahya maremi. Jadi digiling matu pabrik asa gabe boras. Romana tua-tuai masanionan hari Sabtu. Gadis jo sakaling boras tai tuonan ninna. Nituhuk ma borason tonan.
Ape ngapasnya disuhati na tua-tuai, sakaling pas. Alay dung sahati balahu manggadis, gabe hurang sakaling nanaing gadis onon. Gabe sia solup 2 takar. Mabir maiba, lahu mangalehon tuhorni tuna tua-tuai. Ala sakaling dopas disuhati sia jabu, alay lau manggadis iba, gabe sia solu 2 takar. Alay takas may nidok tuna tua-tuai. Ay danggo nakin inang sakaling borastay. Bay bereko do nakin natasuhati pas do sakaling. Buasa do honomu gabe sia solu 2 takar. Alay pamanak mau nyusi hari Sabtu hati. Sungguh dia kapar 3-3 ini. Dionan berikutna atar ni sukumma sadiar gani boras sakaling dosa suluk. Pinaruhahom masuluk nai. Naung asing do di bahay nati. Asing suluk laho manuhor, asing suluk laho manggadis. Alamar si mokil. Pinabalik mamuse suluk nai ngasing ati. Olan disuhati do suluk non ape ngatujul libay muse suluk nai ati. Imana marsi mokil do honon mar suluk bagudung. Imana taida hamuaka dongan na hinaholongan manegai ya katibangan manegai ya kasuhat-suhat termasuk do honot tadi bagasonon bason manegai mutu ni 3-3. Masa do besongoni di parapat tahe, mololawi tapi pindik tu parapat, bagak do inang mangganami onin na. Tapi lima memang bagak do ade. Alai duksaha ijabu na busuk sudi. At taribay ma saung-saung ni 3-3 naon na balaw manang na kuning ade. Ima dohonot tadi bagasono bason ala manegai mutu ni 3-3. Marhite na mangoplos dohonota, manggadis barang tiruan, manang palsu dohonota. Alanima hamwa kadongan ngolu partodion, tarida marhite ngolu siganu pari, nahobartu lomoni rohani debata. Tanggung jawab nihita sudedo pasahaton pelian tu debata. Tanggung jawab nihita sudedo pasahaton pelian tu harajaon ni debata. Songon bangso ni debata namanada akka pabahenan ni debata dohot namanada pasu-pasu najinalona siad debata. Tanggung jawab ni ita sudedo. Moloy lian Tuhani hausa hanguluan tuhita, boy hita mangula akau lauta. Itu bukan karena kebetulan, tetapi itu karena kebaikan Tuhan dalam kehidupan kita. Iliat debata dope partikian dohot hahi pasoni di hita ahape akau lauta nama ragam-ragami. Laos disido hita madai dohot majalo pasu-pasu ni debata. Molo manada hita dia kapasu-pasu natajalo siat debata lumobima. Adong do sakap ni huriat tadi. Jalanunga pang-pang taida di habirang do di siamun ahana nang siho basatta. Di jubileum di 50 tahun huriat HKIP Pondok Bambu. Lau songoni muse dohonot tadi bagasono bason laho mensukseskan sentralisasi keuangan ni HKIP. Dohonot tadi bagasono bason. Memang mabiar dui ba makatai heping silang katano nadi. Ay mata heping dupat ditay mamitur ninda mului taringoti heping. Ape manang buhape baenon dohonot tadi bagasono iko barani nama naposo ni debata manaringoti heping.
nang marhiti langga tapi asa mardala sudia ka ulaw niya ti. Asa mardala sudia ka programi. Molo marningot hita dia ka pasu-pasu na tajalo siad di bata unang beta hurangiat tong piliat daya ti. Sodong rusak kutu kantor pusat. Tu padita resok dodo tu padita amang padiangat do urusan nami. Do parhalado. Buasa ikon potongo ni 55%. Alay tugas do tanggung jawab taro di bagasan bason molo makilala hita. Nanang dohonokku amanginang asa taruli akka na poso ni debata na dibona pasugitan tatabay makapiliat day. Unang gabi taurui ati. Aladong istilah-istilah na sunguni. Patut dohita di bagasan hasetiaon pasahaton pilihan tu di bata. Alay di dok di kelo lamai tunadinggan. Bahen parbohalon di bagas joro ni di bata. Laho mangulahon aka ulaon ni huria di natului di kononia di marturia dohot di diakonia patut do iko pasahatot tapi lihat tu debata laho mangula aka ulaon tritugas panggilan gereja asaboy hita markononia molope dang buy bebas nuaingon mardala nakakononiat ate lao pinnik tu puncak dokot nuasing alania ala taririt do nuaingon saluhuna akasida budabuan ni huriata alai ikon mardala doi saluhuna songonima do diulaon diakoni sosial songone pistel nakin alai songon warga negara hita wajib dohita pasahaton tanggung jawab ta tu pamarita. Sada siani manggarar pajak. Orang yang beriman, orang yang percaya kepada Yesus Kristus, tanggung jawabnya terhadap pemerintah adalah membayar pajak. Jala hidup memusinakin pamareta mangaturi. Mulu ta bayar pe pajak ta pamareta mangatur. Asa marguna parohon hadumaon tutonga-tonga ni masyarakat. Songonima hamua kamang kainang dalatta laho mangulahon dohot hati goran. Marguar domingguta sadarion minggu jodika. Luluhon maau ali jahuba. Berilah keadilan kepadaku ya Allah. Kita semua diserukan untuk sungguh-sungguh melakukan keadilan dan kebenaran. Kiranya mata kita tertuju kepada Tuhan, seraya menyampaikan permohonan kepadanya agar Tuhan memberikan keadilan kepada kita, sehingga hidup kita pun dipenuhi dengan keadilan, kebenaran yang dari Tuhan. Molo borhat hita sial lapatan ni guar Yehezkel ahado lapatan ni guar Yehezkel. Tuhan yang menopang. Lausido naninok natuhita di bagason bason. Mari kita menjadi Hezekiel orang yang betul-betul menopang semua apa yang harus kita kerjakan
di tengah-tengah jemaat, demikian juga di tengah-tengah bangsa dan negara kita. Lausido na pinaingot ni si Hezkel, di tengah-tengah ni bangsa Israel supaya hidup dalam keadilan dan kebenaran. Meskipun mereka hidup dalam pembuangan, itu tidak dapat dijadikan sebagai alasan untuk mengabaikan akan hukum, akan keadilan dan kebenaran. Nah jelas didok, penguasa maupun rakyat harus menaatnya dengan sungguh-sungguh. Menaatinya dengan sungguh-sungguh. Di pasu-pasu debata Mahadiriota yang menaati hukum dengan melakukan keadilan dan kebenaran. Melakukan yang benar haruslah dengan adil. Melakukan yang benar haruslah dengan adil. Berlaku adil haruslah dengan cara yang benar. Tidak ada keadilan tanpa kebenaran. Tidak ada kebenaran tanpa keadilan. Berlaku benar dan adil, itulah pintu kebahagiaan di tengah-tengah ni masyarakat. Itulah pintu sukacita di tengah-tengah ni huria. Alani hamu kadungan nahina holongan tung tapajamot mahatan debata di mingguta sadarion namadok tuhita. Biasakanlah yang benar, bukan membenarkan kebiasaan buruk. Biasakanlah yang benar, bukan membenarkan kebiasaan buruk, bukan kebiasaan berperilaku curang dan menipu. Songon guarni Hezkel, Allah menguatkan, Allah meneguhkan. Dengan pertolongan Tuhan, kuasa Tuhan, kita akan dikuatkan untuk melakukan kebenaran dan keadilan di tengah-tengah kehidupan kita, pribadi lepas pribadi. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate maruhanami diho Tuhan, marhite hatam, nama makulingi hami, asa mangulu hami, di bagasan hasitongan nasianho. Lausima pajuwonmu dot parsuruonmu, di tonga-tonga niya kapardalanan ningulu na pinasahatmu, diragam ni akapasu-pasun, lausongoni Tuhan. Ubuah kami marhite tangiang ni huriam tuadopanmu di bagasan obason. Diaka program-program nanaing si hobasan, doho si ulaon ni huriam tujuluan ni arion. Pasu-pasunmu maim. Lumumima marhitiaka amanami dohot inanami panitia naung terbentuk. Lau makobasi ulau nabalga di tengah-tengah ni huriami. Di jubileum 50 tahun. Laos pasada roha dohot ngolu nami Tuhan. Rapon saluhu na ruas ni huriam. Dia kapasu-pasu na pinasahat mi Tuhan. Pakeon nami lau mamuji-muji pasangapun ho. Ubuh kami matuadopanmu. Di pasu-pasu na pinasahatmu. Di keluarga ni amanami. Amang Dekson Pasaribu. Inang Maria Boru Marpaung. Di hatubuan ni anak di tengah-tengah ni keluarga. Ibu-ibu magodang matuhan. Pasu-pasunmu ianakon na pinasahatmu di tengah-tengah ni keluarga. Lehon gugu dohot hahi pasun. Dia manami dohot dinanami. Lahu manugu-nugu ianakon na pinasahatmi. Alailas mangilik mahami Tuhan. Torop dope. Sia tonga-tonga ni rumah tangga ni huriam di bagason obason. Naso dapat dihagabiun dihajol maun. Mangilik-ilik mahami tuadupanmu Tuhan. Dia kasih hol ni roha do dia ka uas ni roha.
di tonga-tonga ni ruas ni huriami Tuhan, di hagabion di hajol maun. Sailehon mai, di rajumi rohanami Tuhan, sian hodo parbue ni siubeyon. Pasu-pasu Tuhan, rumah tangga nauasan di hagabion di hajol maun. Di mana ngaha peaka usaha na pinatupa na sida di bagason o bason. Say saut may Tuhan. Asa taruli pasu-pasu di hagabion di hajol maun. Ruas ni huriam nauasan di partikian na mangihud. Lasong ni mali Jahuba di bata amanami. Ubuan hami matuadupanmu akka ruas ni huriam na di bagasan pemulihan alaniak kaparsahiton. Ima inang pera si torus boru marpaung. Di anak kon nami perdi si torus. Lausong ima di boru nami ima lusi kalista nainggulan. Dia kapartikian nasalpu nasida Tuhan pola op nami dalam dalani operasi di rumah sakit. Alai marhiti huasom. Do dia kapasu-pasum nungamulak nasida tutonga-tonga ni bagas nabi di bagasan pemulihan. Lam tabay ma nang hahi pasuni di inanami nang dianakon nami. Satung takas hama malum ni parsahito ni jupang dihadiriyon nasida. Peut so dihilala, tanggal so dihilala parsahito na dong di pamatang na. Pos dorohanami Tuhan laho mangula kalulaon si ganupari. Ruas ni huriami totong pasu-pasunmu. Ianakon nami di tingkat SLTA na naing madohot ya ka ujian akhir. Lehon hikmat dohot habisuhon dihadirion ya kayanakon nami tingkat SLTA na naing madohot ya ka ujian akhir tujuluan nyarion. Tabbahonommu Tuhan akka habisuhon dohot haringgason di tonga-tonga ni pangaradion nasida. Paborhat ma. Ruas ni huriami di bagasan pasu-pasu nasian ho, las ni roha nasian ho, mangula aka si ulauna. Say dongani hami Tuhan, ruas ni huriam, sian dakdanak namet meti sahat rodi lansia, di bagasan pangrupion dohot gogo nang hatauon nasian ho. Marhiti Jesus Kristus martangia kami tuhadupanmu. Amin. Mari dimahita laos tapasat ma pilianta. Pangiring di mata, pandomon
Tatangi akun ma piliata tuadupan ni di bata martangi yang mahita. Ali di bata manamina di banua gijang hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan do nasau di basa na maliutus. Upasahat hami masian na nilohon mi tu hami. Pilihan nami tu ho. Sai jalo mai gabe uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti asahu parahasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu. Di tunga-tunga ni huriam do di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti tuddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malumo ni roham, di banua tungaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tu todim. Amin. Oras madihita saluhna, selamat hari Minggu madihita saluhna. Shalom Minang.
Dihita saluhut na punguanina parupuan ni Huriata. Unang maju mula kita nang dah latihan kita latihan kor. Kor bersama Ina Gracia, Ina Hana, Ina Serenity dohot Ina Kamis. Tuhan setia memimpin langkahmu, bersaksi bersatu sedang melayani dalam satu tubuh Kristus.